Daddy. Call me Big Daddy. Big Daddy. Oh yeah, Big Daddy. Na knack I knack o. You don finish. You now don know. Wetin be this? Wetin be this? Sister, abeg. Sister, abeg. Sister, abeg, abeg. After when you dey my top, you dey call me, say make I call you Big Daddy. Call me Big Daddy. Big Daddy. Call me Big Daddy. Big Daddy. Call me Big Daddy. Big Daddy. Oh yeah, Big Daddy. Big Daddy. Big Daddy. Now, now you don do finish. You say make you dey call me sister. Sister, abeg. You go pay my money today. Sister, abeg. You go pay my Wetin dey happen now? Wetin dey happen? You knack, you no wan pay. Jesus! Wetin happen now? Na knack I knack o. I think say before I go knack finish, the person wey I trade my gift card with go credit me. Oh, now I dey here like this. See you. You never hear of Investor Richie Exchange? No. See, e dey trade gift card and any form of pickup sef, e dey do am from anywhere. Swift Exchange, as you don send am gift card like this, sharp sharp na once, you dey receive your payment. Credited. You go dey use kwe kwe this thing. Now you come here, you don knack, you no wan pay. Beat am well well. Now when you no get money to pay me so, eh? You come follow me enter inside now, go back, eh? To where we for come, we go end am for there. Oya, follow me. Sister, Oya, follow me. Sister, I don tire, sister. Oya, oya, follow me. Sister, I don tire. This evening you will die. I don't know.